Hey! Bon bini riba mi kanal. Kaminda nos ta bini huntu pa krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Awe ta dia 20 di nos ayuno i orashon. Nos ta práktikamente na rekta final i awe e tópiko tabata Biba den espektativa. Espektativa no ta preshon. Espektativa no ta obligashon. Espektativa ta kere i konfia ku Dios ta hasiendo su trabou, asta ora bo no por mira henter e plan. Anto, na Hebreonan 11:1, e Palabra ta bisa nos ku fe ta e abilidat di kere sin mira. Anto, biba den espektativa ta nifiká ku nos ta kere Dios i ku Dios lo hasi e lokual ku e ta bisa e ta bai hasi, ku e ta bai dilanti nos i prepará e kaminda. Anto ku Dios ta kumpli ku su promesanan. P'esei, miéntras ku e ayuno aki ta kontinuá, nos ke e ora ei pa bo konfia Dios ku e lo kontestá bo preguntanan. Maske ku kisas no ta durante di e ayuno, e lo kontestá bo preguntanan sí. Anto sabi ku den e último 48 oranan di ayuno aki, Señor por drenta i manifestá ku poder den bo bida tambe. Kier men, nos tin ku konfia ku nos tempu no ta Dios su tempu, pero sí nos tin ku sabi ku Señor ta kumpli ku su promesanan. Amen. Dus e ora ei, mi kier pa bo biba den espektativa, pero biba den espektativa ta rekerí pasenshi. Pues permití Señor yena bo di Spiritu Santu pa asina bo por eksperensiá e fruta di Spiritu Santu kual ta pasenshi pa asina bo por biba den espektativa sabiendo ku Señor su plannan pa nos ta plannan pa prosperá nos, plannan pa un bida ku futuro yen di speransa, plan pa nos felisidat i no nos desgrasia. P'esei awor aki, miéntras ku nos ta biba den espektativa, laga nos shift nos focus for di riba lokual ku nos ta warda i focus riba riba esun ku nos ta konfia. Anto awe mi kier pa bo sa ku bo tin ku lanta tur dia pensando ku awe lo ta kisas e dia ku Dios lo kontestá mi pregunta. Òf bo lanta i konfia ku kisas awe ta e dia ku Señor lo revelá su plan pa bo. Amèn. Dus e ora ei laga nos biba nos bida ku speransa, laga nos keda aktivo den nos fe i laga nos sabi ku Señor ta moviendo, Señor ta fiel i ku nos espektativa ta honra Dios. Amèn. Dios bendishoná boso riki i abundantemente. Nos ta topa mañan ku Dios ke pa e último dia di ayuno. Mi ta spera ku e palabra aki tabata di bendishon pa bo i ku nos ta topa mañan ku Dios ke shetor riba mi kanal pa asina nos por sigui krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Un felis anochi i no ta keda mi nada otro pa bisa bo pa bo sea bendishoná. Te mañan ku Dios ke.